Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вай таханлера долу хьал тхан замангахь, тхо дӀадуьйладелчхьана, Казахстанехь, Восточно-Казахстанской областехь, цигахь со вина ву. Цигахь вай халонех, баланаш, гӀайгӀанаш шайга уьш лайна, тхуна уьш газа, баккхийчара шадерг хьадуьйцуш охьадиллина сурт тхан дегнаш чохь лаьтташ ду, гуш ду. Цигахь бара 9 шо долуш тхо цӀа даьхкина. Цигара хьал адам цӀа доьлхуш ду аьлча, хӀокху дуьнен тӀехь кхин доккха хӀума цул хета а ца хеташ, цунах самукъа долуш, и вовшашка дуьйцуш, кхаьънашка догӀуш, и хӀумаш дерриге а тхуна дагадогӀуш ду. ТӀаккха цӀа кхаьччи а вай Советский Союз система ю, вай Ӏийнарг, адам чӀогӀа тихо, мирно, хаза сплочённо, вовшийн гергарлонаш, цигахь тасаделла гергарлонаш, гина халонаш, дӀахедда болу нах, цигахь мел лелийнарг, мел динарг дерриге а и дийца а дуьйцуш, ерриг а ДегӀаста вовшашца гергарло цхьа сетта хилла, вовшашца гергара а хилла лаьттина, тахана а хьадогӀуш ду, хедда а дац тахана а. ТӀаккха адам цӀа деачхьана, дерриге а балхаца шайн бошмашкахь шаран Ӏан беш болу кечам бан гӀерташ, бӀаьсте аьлчхьана, латтанаш охкуш, кечдеш, дӀадуьйш, асарш деш, гурахь чу дерзош, тӀаккха цунах самукъа долуш, дечиг-ворда яхьчо дечиг-ворда яхьаш, оьцучо оьцуш, Ӏаьнан кечам беш, верриг ара а ваьлла, къахьоьгуш зама ю-кх. Цу хенахь дуьйна вайна гинарг. ТӀаккха иза, бакъдерг дийцича, хаза зама а яра, дӀаяьллачу заманахь хьоьгуш йогур ю тӀейогӀу зама, алара баккхийчара. ТӀаккха цунах хьега а хьоьгу, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча адам а чӀогӀа вовшийн дезаш, вовшах дезаш, вовшах къахеташ, гӀиллакхашца, гӀуллакхашца, диканна, вонна дӀахӀиттина лаьтташ дара массо а хӀуманна а. ТӀаккха къахьоьгуш бара, тӀаккха дин лело ма де бохург хезаш делахь а, динах дӀахаьдда а бацара цкъа а. Я Казахстанехь дуьйна а хьадогӀуш цхьана меттехь ламаз-мархи доцуш цкъа а Ӏийна а дац, дин ца лелош Ӏийна а дац, тахана а кхин хаьдда а дац. Советский система чӀогӀа а яра, тӀаккха хӀетте а бусалба динах дӀахаьдда, дӀа ца хедаш, гӀиллакхаш дӀа ца довлуш, юкъахь вовшийн ладугӀуш, тӀаккха дерриге а цӀа дан гӀерташ воллуш вара шена муха дина а, хьуьнах вахана а, мичча ваьлла а. ТӀаккха йохчо дечиг, тхов, кхерг вовшах а етташ, вовшийн деш гӀо дара. Диканна а, вонна а дӀахӀиттина бара, белхи бора, белхи беача хазахеташ бахара оцу белхех. Зударий а бахара, божарий а бахара, верриг а аравалара. Вай къахьега къам ду, къахьега Ӏемина а ду, хӀуъа тӀедеъча а доьхна а дац, я доха Ӏемина хилла а дац цкъа а. Вай Далла гергахь, вай сийлахь къам ду, вай ваьшна а, вайша муха ду а ца хаьа. Да, дуьйцуш дийцар ша дерриге цу хенахь дийцинарг, некъаца хилла йолу халонаш. Арадовлуш дуьйна а, шаьш стенга дуьгу ца хууш, муха дуьгу ца хууш, хӀун хир ду ца хууш, оьцучо катохийта, цу хьаоьцуш, ахьар хьаоьцуш, йолуш йолу хӀума шайн катоьхна хьа а лаьцна, некъаца шайна хӀун оьшур ю те бохуш, сагатдеш, хьан новкъа бевлла лелла а уьш некъаца хьабогӀуш, белларш охьа а кхуьйсуш новкъахь. ТӀаккха дӀабохка да а воцуш, царах хиндерг оцу веза хилла волчу Далла гина, хаа хууш верг Дела ву цунах хууш верг. Уьш декъала хилла нах бу, уьш гӀазоташ бу, хӀунда аьлча шайн цӀера а баьхна, хьа арабаьлла лелийна бу уьш. Вовшех, оцу вагонаш чохь боллушехь, несарий марзошца гӀиллакхах ца бухуш, тӀаккха баккхийнаш кегийчаьрца а лерам болуш, кегийчара баккхий нах лерам болуш, мацвелларг мацвелли ца хоуьйтуш, хьагвелларг хьагвелли ца хоуьйтуш, Дала луш долу деналла дуй, оцу Дала делла долчу деналлица оцу кепара дӀа а дахана цига, дӀакхаьччи а, бухахь болчу къаьмнаша, тхо кхаьчча меттиг баккхий гӀазкхий болу меттигаш яра. Оцу вайн дас дийцара, хӀусамда цӀахь а воцуш, цхьана нехан керта деллера шаьш дӀа. И цӀа кхаччалц шаьш хӀун дийр ду ца хууш, ГӀайгӀане дара шаьш цӀа веана, леррина шайга хьажийра боху лакхара дуьйна хьалха массанхьа а. Шайга хьажа, хьажа, бабка быстро затопить бани, и гостей надо промыть, умыть аьлла, сиха яда, яда, цо бани а латийна, шаьш дерриг цӀандина, кечдина, шайн чоьнаш чу дӀанисдина долу и нах шайна цкъа а бицлур бац. Цул тӀаьхьа гӀенах гинера вайн дена. Кхузахула хьавеана, Эртинхула, тӀехула хӀаваэхь лелаш гинера и церан хӀусамда. Керста а ву иза, тӀаккха Эртин гонах цунна хӀаваэхь гина а хилча, Далла гергахь вай и керсто эр ду, Дала цунах дендерг ца хаьа цхьанне. Уьш вайца къинхетаме хилла, тӀаккха вай царна ледара а ца гина, я вай ган а ца гайтина, осал а ца гайтина. Ткъа вовшийн гича, цхьа хӀума даккхар АтагӀахь Сулайман Сайд-Ахьмад бохуш вара. Уьш болчу даханера шаьш дуьххьара бохура, Курсойвелара воккха Хьамид олуш вара, шаьш дерриге вовшах а кхетта. Дала мукъалахь цунна зерате царна тӀедоьлху вай аьлла, шаьш тӀедахча, шаьш тӀекхоччуш хенахь ара а ваьлла, дӀахӀоьттира бохура шайна тӀе а хьоьжуш. Шайга хьажа, хьажа, шаьш довзалц Ӏаьнна девзинчул тӀаьхьа тӀе ван а ца велла. Хьаьвзина шен цӀенна цхьа го а баьккхина. Юха а тӀе ван а ца велла, кхин цхьа го а баьккхина. ТӀаккха мохь бетташ тӀекхийтира шайна, мардух доьхкира шаьш, дилхира шаьш, салаватцани, зуькарцани шайн ирс оьцуш, цигахь волчу Сайд-Ахьмадаьрца, вукхаьрца хабаршца, цунна хууш берш массаьргара хьалха хӀокхара дӀахоьцуш, шайна хууш берш хӀокхара цуьнга дӀадуьйцуш, вовшийн дезаш, вовшех къахеташ, лараме хилла-кх. Дас-нанас деш долу хьехар цу хенахь дерг тахана байтамалла хилла дагалоьцуш ду-кх оха тахана. Варийлаш, варийлаш бахар бен кхин хӀума а дацара церан. ГӀиллакх, гӀиллакх, воккхачуьнца, жимачуьнца лело дезаш дерг, ледара ма хилалаш, осал ма хилалаш бохуш, дерриге а вайн нохчийн къоман шайн чохь долу, шайн кийрахь лаьттина долу, шайн нохчалла юй, цара тхуна хьан Ӏамийнарг и яра-кх. Хьаэцна тхо ледара хиллехь а, вайна хьан хьехнарг вовшийн хьеха а хьоьхуш, эзарш шерашкахь хьадаьхкина нохчийн къам. Цкъаллиг цкъа деналлех а ца доьлху, осал а ца хилла, ледара а ца хилла, вовшех къахеташ а хилла, вовшийн гӀо деш а хилла. ТӀаккха вайна ваьшна вай муьлш ду ца хаьа. Нохчийн къам сийлахь къам ду. ХӀунда ду, муьлххачу къоман юкъахь а чеченцы, чеченцы аьлла, хӀинца хьан гуча а догӀуш, хӀинца хьан дуьйцуш ду. Шаьш нисделлачу меттехь, туьрмахь, арахь, чохь, миччанхьа белахь а, осал боцуш, цара шайца хӀиттийна долу гӀиллакхашца хьан дуьйцуш. Вай осал ца гина-кх цхьана меттехь цхьана дена. Нохчалла бохуш дерг, нохчийн гӀиллакх ша дерг хӀун ду а хеа, дӀа а яздина, охьа а диллина, тӀаккха цӀе тиллина ю-кх цунна нохчалла аьлла. Нохчалла аьлча, ша дерриге а гӀиллакх, оьздангаллий, хаза мел долу хӀума, дика мел долу хӀума ша дерг нохчалле чу догӀуш ду-кх. И хӀумаш дацахь, нохчалла яц аьлла сецна ду-кх. Комаьршо, деналла, собар, ийман, ислам. ХӀинца вай цул тӀаьхьа, вай Мухьаммад-Эми бохуш цхьа воккха Ӏелам стаг вара. Оцу Мухьаммад-Эмис алара: «Дуьхьал жайно бохург бакъделахь, нохчий цкъа а бусулбанаш ца хилла зама еана а яц вара». ХӀунда аьлча бусулба дин, Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар, устазаш къобал вар хьаэцчахь дисинарг ша дерг вайгахь бусулба дин хилла ду. Элчан асхьабийн гӀиллакхаш вай нохчашкахь шаьш нутри вай дегнашкахь латта а лаьтташ, вай хьекъал чохь саца а сецна, передавать а деш, цкъа а дӀа а ца долуш, хьеха а ца оьшуш, ша и хьалакхиъчхьана цунна ша лело дезарг Дала цуьнан даг чу а диллина хьаеана ю-кх нохчалла. Нохчийн къонаха, нохчийн зудчунна нена, йиши, йоӀ, зударий бу уьш ша берриге. Уьш лерамца ца мегадерг церан даг чу дуьллуш, мегаш дерг царна хоуьйтуш, церан сий деш, уьш ларбеш, уьш Ӏалашбеш, бӀаьрганегӀар тухуш сохьтана а, божарша аьлларг, дас аьлларг, вашас аьлларг дош хеташ, эхь а оьцуш, лела а деш, лерам а болуш, эхь хеташ, божарех оцу зударшна эхь хеташ, и зударий божаршна лерам а беш, тӀаккха баккъал а болу къонахий, зударий, ас сан зуда кхерайой, ас ахь ца кхерайой бохуш, цхьа осал хӀумаш хуьлу-кх вай цара, забарш царна леладо. Уьш кхеро а ца гӀиртина, уьш церан лерам бан гӀиртина, уьш воспитать бан гӀиртина. Цара аьлларг дан а дина, ла а доьгӀна, цу тӀехь церан сийлалла а хилла, вовшийн ладогӀарца, божарий уважать барца, лерам барца зударш церан сий хилла. И зударий уважать барца, уьш лерам барца божарийн сийлалла хьала а яьлла. Шаьш лело дезарг зударшна божаршца а хууш, божаршна зударшна а хууш. Вайн нохчалла хьаэцчхьана дуьнен тӀехь пайхамар асхьабийн гӀиллакхаш вайн нохчашкахь, церан зударий хилла гӀиллакхаш зударшкахь, божарий хилла гӀиллакхаш божаршкахь хилла, церан деналлаш хилла, церан майраллаш хилла, тӀаккха оьздангаллаш хилла. Яц а тахана, алхьамдулиллахӀ. Йолчуьнгахь и дӀа а ер яц, йоцчуьнга и йилла а лур яц, йоцуш верг тӀевоьрзур ву. И тӀебеана болу ши тӀом вайга иштта тӀебогӀур бу, оццул адам хӀаллакдийр ду аьлча, вайга лалур дацара. И тӀом тӀебеачи, цхьаьна меттехь деналлех ца боьхна нохчий, гӀиллакхах ца боьхна, оьздангаллех ца боьхна, сагӀа доьхуш ара а ца бевлла, маьхьарий хьоькхуш нахала а ца бевлла. И шиъ тӀом иштта хила а безаш хилча, муха хир бара вайна тӀебеана? Оцу кепара вай Дала зуьйш хилла оцу юккъехь. Адам жима кегаделла зама яра и, бакъдерг дийцича, массо а агӀор, ша-ша агӀор дӀаса а озийна, вайн хӀокху чохь лаьтташ долчу вайн деналлин, вайн къонахчаллин, вайн нохчаллин чӀогӀа ницкъ беш болх бара иза. ХӀунда аьлча цхьаъ хила дӀа ца хӀиттара. Массо а агӀор дӀасаийзадора. ТӀаккха оцу юккъехь, Дела реза хила, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, оцу коьртехь дӀалелаш болчу муфтиатехь, совет старейшинехь, правительствехь, Ӏедална юкъахь, шен-шен массо а метте ша-ша хӀинца-хӀинца хӀун хуьлу те, хӀун Ӏедал хӀутту те, хӀун Ӏедал соцу те бохуш, адам сингаттаме дара. ТӀаккха Дела реза хила Ахьмад-Хьаьжин, бакъдерг бакъ хила деза, къонаха а волуш, дин долуш, оьзда а волуш, ледара а воцуш, майра а волуш кӀант вара иза. Дала оцу керташкара, церан керташкахь бусалба дин хиллера, бусалба дин хьоьхуш хьуьжарш а хиллера, уьш шаьш Ӏелам нах а хиллера, царна юккъара хьаваьлла Ахьмад-Хьаьжи а вара. И иштта хилар бахьана долуш коьртехь вайна цунах хилларг хӀун дара? Бусалба дин отделить а дина, кхин воспитание йоцуша, хьалха даьккхина бусалба дин а долуш, шолгӀа Ӏедална муьтӀахь хилар а долуш, шен политикица а, Ӏедалан политика а лела езаш яра, Ӏедал хила дезаш дара, онда Ӏедал кӀелахь дара вай, вайна тӀера цкъа а дӀа а ца даьлла онда Ӏедал. Оцу кӀелахь долушшехь царна а тайнарг хӀун дара? Хьо адамо ладугӀу дерг, адам тӀехьаьвза дерг, адам барт хин берг, Ӏад Ӏам берг муьлха хир вара те аьлла, цара вайна цхьанне дагахь а доцуш Ахьмад-Хьаьжа къастийра. ТӀаккха иза ледара а ца хилира. Ша хьалаьцна болу балха тӀехь къомо цуьнга ла а дуьйгӀира, цуьнга хьажа а хьажира. И къомах къинхетам беш а хилира. Шен замангахь ледара а воцуш, осал а воцуш, и меттехь дӀадоладелла Ӏедало, бакъдерг бакъ хила дезаш ду. Вайн хьалха хьахийна долчу меттехь шарана кечам бан безаш долу рицкъанаш, бӀаьсте аьллачхьана латтанаш охуш, дӀадуьйш, асарш деш, хьагулдеш, Ӏа тӀедаллалц хьоьгуш долу къа, таханлерчу дийнахь цхьа да ара а ваьлла, асар деш вац, я ялта хьокхуш вац, я къа хьоьгуш вац. Цхьа пенси хьа а эцна, базар а ваьлла, хьа а эцчи, цара шарахь хьадоккхуш долу рицкъа оцу пенсица хьа а эцна охьадуьллуш ду тахана. Вай бакъле деза. Лара а ларий, хьовсал шайга эцалой. Цхьана бешахь хьадоккхуш долу рицкъа цхьана пенсица охьадуьллуш ду. Тахана адамашкахь вон хьал дац. ТӀаккха цхьа жимма тревожный ду, цхьа хӀума шайн ган ца гуш. ДӀабаханчеран мах хадийчхьана, цара хӀун лелийна хиъчхьана, доккха са а даьккхина, Ӏатӏа меттиг бу тахана. ХӀинца ярташ чохь тезеташ, хӀора дийнахь шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх тезет хуьлуш меттиг йогӀу Шелахь. Дерриг а адам арадаьлла ду. ТӀаккха дерриг а адам махийна охьахууш ду, дерриг а адам докъа ламазан дӀахӀуттуш бу. Цхьа стаг велчи, 300, 400 стаг, 500 стаг махийна ара а ваьлла дӀахӀуттуш ву Шелахь. Иза а сплочённость ю, адам а вовшех къахеташ арадалар ду. Шайн велларг дӀаверзош къахеташ арабовлуш бу. Ялх-ворхӀ дийнахь лаьтташ тезет ду, кхо де даьлча, дукха хьалелаш берш паргӀат буьту, важа диъ де шаьш керташкахь лардо. ТӀаккха хӀорамма а веллачунна тӀехь дӀакхелхинчу доккхуш сагӀа ду. Адам хьагуллуш ду оцу сагӀе. Цу сагӀехь деш доӀанаш ду. Оцу доӀанашна а веза хилла волу Дела жоп луш хилар бахьана долуш вай тахана хаза хьадогӀуш ду. ГӀиллакхаш вайн чохь долуш ду уьш. Вайн чохь хьалуш хьадахьаш ду уьш. ТӀаккха иза тамашийна хӀума ду, хӀокху дуьнен тӀехь ахь массо а къаман ахь ладоьгӀчи, вайн къам санна, вовшашца гӀиллакх долуш, вовшийн лерам беш, вовшийн сий деш, вовшийн мах хадош, тахана лаьтта букъа тӀехь цхьа а къам вайна гина дац. Бусулба динца а, мархи баттахь, мовлид баттахь, тӀаккха хьакъигатца, гӀурбанца, сагӀийца, закатца, нохчийн къам санна, Делан дуьхьа аьлла нийят хьалха а долуш, ара а даьлла, вовшийн лерам а беш, вовшах а кхеташ, Дела реза волуш йолу мажлисаш дӀахьош къам цхьа а дуьнен тӀехь дан а дац. Кхидолчу къаьмнийн цхьа а ма дан а дац. Цара Дела цхьаъ ву, элча бакъ ву, шайн пхи ламаз а до. ТӀаккха кхузахь и хиларал совнаха, Делаца дӀатесна долу гергарлонаш бахьана долуша, сагӀа ду, закат ду, комаьршо ю, доӀа ду. Вайн нохчийн мотт дӀа мел буьйцуш болу мотт хӀора хьо вист мел хуьлуш долчу хӀуманна тӀехь вовшийн деш дерг доӀа ду. Де дика хилалахь, суьйре дика хилалахь, Ӏа дика йойла, марша Ӏайла, марша догӀийла, марша лелийла, ша дерриге а доӀа ду. И доӀа вайга вайна чу а диллина, азаллехь синошкахь дуьйна Дала вайн къам сий долуш кхоьллина къам ду. Вайна ваьшна-ваьшна мах хадо ца хаьа, ледарлонаш боцуш хир дац вай. Тахана хӀара Ӏедал хьадеанчул тӀаьхьа бен, хӀара вайн зударий тӀебухабелла вайна гина а бац. Полоскаш техкина вайна гина вай даиманна. Тахана приказ делла, приказам ца юьйхинехь а, Дела реза хила Рамзан-Хьаьжин, шен керташкахь бусулба дин хьуьжар йолу дела, дагавала шен кертахь ден вежарий, дешичой, кхожахьамдарах, баккхийчарах дага а волуш, динах дерг хьахоттуш, жоп шен кертахь жоп долуш. Тахана зударшкахь а, божаршкахь а взаимоуважение чӀогӀа ю, духарца зударий хаза бу, ийман ду. Вай мел ду, вай вониг дийцарх, вайн вонаш боцуш вай хир дац. Уьш юкъахь вон а бац, уьш шайн Ӏехабелла цхьана заманна а шайн цӀа дӀаохьабелла лаьтташ бу, делахь а диканаш дукха бу. Оьзда бу, гӀиллакх ду, лерам бу, духарца хаза бу. Массо а агӀор нохчийн дуьнен тӀехь хьо хьаьжцӀа дахана тхо дӀахӀиттичи, дуьнен тӀехь нохчийн къомал хаза, гӀиллакхахь, бахарца, бахкарца, охьаховшарца, шуьнан тӀехь. Массо а хӀуманна тӀехь комаьршонца нохчийн къам санна къам дан а дац дуьнен чу. Цигахь хьалха ала дезаш дерг цу дайшкий, наношкий весет ду хьалха. Шайн доьзале ладогӀийша, уьш хӀун деш бу хьовсийша, дийнахь мичахь бу хьовсийша, буьйсанна мичахь бу хьовсийша. Церан дола цара кӀезиг дар бахьана долуш бен, уьш керара бевлла бац. Уьш керара бевлла меттиг арахьа ладегӀар бахьана долуш бевлла а бу бевлларш. ТӀаккха цаьрга дан весет, вай къам дуьнен тӀера стереть ца деш хьадеанарг ша дерриге а вайгахь нохчалла хилар ду, гӀиллакх хилар ду, оьзда хилар ду, деналла хилар ду, майралла хилар ду, вовшийн лерам хилар ду, вовшех дашар хилар ду вай лардинарг. И хӀумаш вайна юкъара дӀадевллачул тӀаьхьа вай тӀаьхьара тӀаьхье ян яц, нохчий аьлла тӀаьхье яц кегийнаш. Деллахь, сан дайша хӀун лелийна те, сан наноша хӀун лелийна те, цаьргахь хӀун гӀиллакх хилла те? Телефон чуьра охьа а воьссина, хатта меттиг бу шен чуьра байтамал хилале шена. И наной, дай, йижарий, вежарий, ден вежарий, дешичой, тайпана нах, уьш хатта, и хууш берш дӀабовлале, цигахь хатта а хаттина, уьш новкъа а бевлла, уьш совцахь, тахана нохчалла хир ю цаьргахь, сийлалла а хир ю цаьргахь, деналла а хир ду цаьргахь. Цхьанна а хӀумано новкъарло йийр яц царна. Дала могуш-маьрша лела а бойла, Дала Ӏалаш а бойла уьш массо а. اللهم صل.